Boję się, że mnie już nic nie czeka. Że jest trzecia w nocy, a ja stoję na tej samej ulicy, na której stałem tydzień temu i czekam na taksówkę z tej samej korporacji. Że spotkałem tych samych ludzi, którzy opowiedzieli mi te same historie. Że pokonuję drogę z domu do sklepu i robię zakupy spożywcze i stoję przy kuchni i gotuję obiad. Nie mam kurwa nic do powiedzenia. Czy chodzi o to, że już nigdy nie będę gdzie indziej? Że nie pójdę pieszo? Że nie będę nad rzeką, jak wstaje słońce? Że nie będzie tam tych, których chcę poznać? Choć jeszcze o tym nie wiem. Że rzuciłem mocne alkohole? Lubiłem poczuć smak torfowej whisky. Że nie zjem już czereśni tak słodkiej, jak wtedy, kiedy jedliśmy je razem? Że nie będzie miejsca i czasu? Bo miejsca i czasy zmieniają się tak szybko, że ja też się zmieniam. Że nie mam kurwa nic do powiedzenia. I nie mam nic, co znaczy styl, co znaczy hype, co znaczy dope. Że nie mam biletów tu i tam, i że nie mam zaproszeń tam i tu. A teraz posłuchaj, gnoju. Pierdolę twój hejt. Pierdolę twoje wymagania, pierdolę twoje niezadowolenie. Pierdolę twoją głupotę. Pierdolę twoje wyobrażenie na mój temat. Podobnie jak pierdolę was wszystkich, którym choćby przez pół sekundy wydawało się, że macie jakiekolwiek podstawy do tego, aby mówić mi, co mam robić. Podobnie jak pierdolę was wszystkich, którym choćby przez pół sekundy wydawało się, że możecie mieć w dupie emocje drugiego człowieka. Podobnie jak pierdolę was wszystkich, którym choćby przez pół sekundy wydawało się, że możecie pluć i nie poczuć, jak cudza flegma przykleja się wam do twarzy. Kurwa. A więc pierdolę te wasze selfie na uśmiechu, pierdolę wasz smutek, kiedy siedzicie samotnie, pierdolę wasz fake, pierdolę wasz fame, pierdolę. Pierdolę, że trzeba, że iść, że być, że znać, że lubić, że zbić pięć, że fajnie robić coś w deseń, o kurwa rachityczne Vogue. Pierdolę swój własny lęk. Patrzę w lustro. Wiem, kogo widzę. Nie boję się. Oddycham. Idę. Nara.